we have discussed few questions from the ventilation, I think. Okay, so we have discussed up to this. Please, as I told you many times that you have to revise multiple times, because AK Gora is a very good book for mining. At least mining, it is a very good book for gate and any examination which related to mining. So please revise, recall, make short notes, and revise it multiple times, and simultaneously try to solve the previous year of the CIL, any mining officer examination, because do not left anything, so you can get a job this year itself. Okay, you have a 30 second to solve this question. Those who have any doubt in whatever I have discussed, they can also comment in chat box, or those who do not have any doubt till now, they can give you their answer of the question number 46. The Draeger gas mask does not filter. Draeger gas mask क्या क्या filter कर देता है? First you should know. First 30 second. Give your answer. First question number, then your answer. Okay, Bhavani Raj has given his answer. Please give your answer as soon as possible. Okay, so जो Draeger gas mask, Draeger gas mask can filter water vapor. It can also filter carbon monoxide. It can also filter carbon dioxide. But it fail in the nitrous fume. It cannot filter nitrous fume. But it can filter water vapor, carbon monoxide, or carbon dioxide. Just remember, those who have not read anywhere this fact, highlight or write in the short form in your notes, so whenever you revise, you can revise it like this short form you have to create. Okay, 30 second you have to give the answer. Not not answer, those who are commenting, they can also give the explanation if you know, because some of you may have mug up the category and they know the answers of it, but if you can explain it in the chat box, it will be very helpful for you, because you, if you understand the concept. Here he has placed two identical fan installed in the parallel में दो identical fan placed है. Okay, so he has placed two identical fan in parallel. So what will be your outcome in the pressure and quantity he has given of the chart of the one fan, similar fan, so both the chart is similar. When they are put in the parallel, what will be the graph? 48 question. Vamsi, Kiran, Venkatesh, Parni, Parveen, Kiran, you should also give your answer. Okay, don't know. Okay, so I think I should explain. If you don't have in the 12th class or 11th 12th, you have read that if the two resistance are in the parallel, the pressure at this point are the similar. Okay, suppose you have placed a battery here, so the where we have read that V barabar IR. Okay, so the voltage will be similar at this point. That concept you can apply here also. So here voltage is replaced with the pressure, so here pressure will be similar at these point. Okay,
So for the pressure for these split A and B will be similar. So if you have put multiple fan in the parallel, pressure will always similar for the all of them. Okay, so your graph should be start where the pressure is similar, है ना. Pressure should not be increased, it will be always similar. So one, because ये this will started from the one, so pressure should also started from the one. So your this graph is rejected, this is also rejected, and now option A and B is remaining. Okay, so now the other concept is P equal to RQ square. Okay, so I think you have also read that if they are in the parallel, these resistance in are in the parallel when we read in the 11th or 12th. So if the quantity, the I is the electricity, then the electricity will divide if the resistance is equal. That time we have read. So that means the your uh, your current or dhara, that will be changed. So here also the graph will be changed for your quantity. Pressure will should be started from 1, but quantity should not be close at 1, है ना, because both are the at parallel. So how much there will be added, it will be added, the quantity should be added, so it will be twice or double. अगर अगर यहाँ पे 2 फैन है तो क्वांटिटी 2 क्यू हो जाएगा, अगर 3 फैन होगा तो 3 क्यू हो जाएगा, है ना, उस तरह से. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, this will be rejected because our answer should be more nearly to okay. So the graph should be, answer should be A. समझ में आया? नहीं से आया तो एक बार और समझाता हूँ, हिंदी में बोलता हूँ, थोड़ा क्लियर रहेगा. जिसको थोड़ा दिक्कत आ रहा है वो भी समझ लेंगे, और जिसको, देखो हमने 11वीं 12वीं में पढ़ा था, 11th और 12th में पढ़ा था कि पैरेलल जब भी कोई चीज होती है ना, when we are applying the voltage here, this voltage is similar here, है ना, वहां पे भी प्रेशर, है ना, जो प्रेशर इसके लिए होगा वही प्रेशर इस वाले के लिए होगा इन द पैरेलल केस. if they are in the series, then the pressure for this will be different than this. So P1 and P2 are different. ओके, अगर वो डिपेंड करेगा बहुत सारी चीजों में. यहां पे क्या होगा कि प्रेशर फॉर बोथ शुड बी इक्वल. समझ गए? तो ग्राफ जो हमारा है, अगर हमको यहां से P इक्वल टू 1 से स्टार्ट है तो दैट शुड बी स्टार्टेड फ्रॉम हियर. बट क्वांटिटी जो हमने 11 12 में देखा था कि अगर ये I फ्लो है तो I शुड बी चेंज एंड इट बी I2 एंड I/2. दैट मीन्स क्वांटिटी विल बी चेंज. अब कितना चेंज होगा? फैन के केस में क्या होगा? इन द फैन केस क्वांटिटी विल बी एडेड. तो ये 1 है, ये 2 है, बिकॉज वन फैन इज हियर, we are placing both the fan in the parallel, so our graph for both the fans should be like this. So only option A is looking correct. Venkatesh, I have already told if they are in the series, अगर वो सीरीज में है then the pressure will be different, but flow I should be same. In that case the क्वांटिटी सेम रहेगा, प्रेशर अलग अलग हो जाएगा. समझ लो, क्वांटिटी 1 पे आ जाएगा. तो आई थिंक दैट विल बी द केस फॉर द सीरीज. Question number 50. If you have any doubt, you can comment in the chat box. If you don't have any issue till now,
or in the last question they can solve the question number 50. Question number 50. In a mine ventilation system, the resistance of the two splits A and B are 0.5 and 2 respectively. Combined resistance of the two shaft and the trunk is 0.7. A quantity is 20 meter cube per second of the air passes through the split A. The total air quantity passing the mine, total quantity of air you have to find out. You have at least, I should give you 1 minute. So you have 40. Okay, in the last question I was explaining that pressure at both split A and split B will be similar pressure in the case of parallel. So pressure, I was told, so for R q square, because we know pressure should be R a q square, it will also equal to R b q a and b square. Okay, because the pressure should be equal. In that case, R a q a, because q a is, he has given us q a, what he is given 20 meter cube per second, and Ra he has given 0.5 Newton second square meter minus 8. Okay, and QB we don't know. We don't know. And QB we don't know. RB we know. 2 Newton second square meter minus 8. Apply the formula. So 0.5 multiplied 20 square equal to R into 2 into QB square. So if you multiply these 5 चौक 20 2 20 यानी कि 100, so 100 by QB square, so QB equal to under root 100, it will be 10. So you have found out QB. So QA is passing here, QB is passing here. As I told you, when you want to find out Q, you have to add both of them. So Q equal to QA plus QB. It will be total quantity. So Q2 QA is 20, QB is 10. It will be 30 meter cube per second. You has given your answer correct. Please try to solve questions, है ना. अगर ट्राई करोगे तो याद रहेगी चीजें, और रिवाइज मल्टीपल टाइम्स. Those who do not have any doubt in the question number 50, they can solve question number 51 also. In this question you have to find out total air power of the ventilation system. Power ka formula. Okay, so in here you have, first whenever you solve a question, first write down the formula. So power, that means you have to find out R Q Q. Here R is the equivalent. R is equivalent. Now R equivalent you have to find out. So because these split are in the parallel. So as I told you when I was discussing the theory, to find out a equivalent resistance for a parallel, we have seen it should be 1 by root R equivalent R A R B. 1 by R equivalent equal to 1 by 0.5 plus 1 by root 2. It is nearly 1 by 2 root 2 plus 1 by
root 2, because you can write 0.5 as a 1/2. तो अगर आप इस चीज को 1/2 रख सकते हैं तो ये 1/√2 ऊपर आएगा तो ये √2 हो जाएगा. So you multiply, it will be 2 plus 1 divided by √2. That means 3/√2. 3/√2. It is your R equivalent. Combined resistance of the two shaft and trunk. But it is not R equivalent. It is, you can say, X. Rx you can give, because now the two trunk is also connected with the two shaft and trunk of where resistance is 0.7. So it connected. It is also connected with a trunk. I should change pen. ब्लैक कलर है ना. देखो आर, ये दोनों पैरेलल में थी, अब ये आगे जाके एक ट्रंक से और कनेक्टेड है. देन यू हैव फाउंड आउट आर इक्विवेलेंट फॉर दिस. यू सेड आर एक्स है ना. इसका वैल्यू कितना आएगा? आई एम यूजिंग कैलकुलेटर. इट विल आई कम 0.22 है ना. नाउ दिस विल बी गिव एज ए आर एक्स एंड ट्रंक का है 0.7. This is the trunk resistance. Trunk R equivalent. So you will add, because this is now in series. So to solve the series equivalent, so R equivalent will be Rx plus, in the series you add all of these, all of the value. So 0.22 plus 0.7, it will give us 0.92. So you have calculated R equivalent, resistance, then now power. So power equal to 0.92 multiply quantity. Quantity you have find out in the last question, which is the 30 था ना. तो 30 power 3. Just calculation part, it will be 3 की power 27 and 103. It will be 920 multiply 27. Just multiply, you will get your answer, and then convert it. It will be give you 24.9 kilowatt. Please comment if you have any doubt in 50 and 51, because both question are connected. I will wait for 30 seconds. If you have any doubt in the both question, please comment. Otherwise we will go ahead. अच्छा, वाई सीरीज? बिकॉज भाई यहां क्या बोला गया है, देखो क्वेश्चन को पहले सही से पढ़ो. इन दिस क्वेश्चन ही सेड दैट रेजिस्टेंस ऑफ द टू स्प्लिट्स ऑफ ए एंड बी. ए और बी का रेजिस्टेंस है, ठीक है. द कंबाइंड रेजिस्टेंस, अरे यार, द कंबाइंड रेजिस्टेंस मतलब इन दोनों का कंबाइंड रेजिस्टेंस ऑफ द टू शाफ्ट एंड ट्रंक. ये ट्रंक का रेजिस्टेंस ऐसे कनेक्ट रहता है, तो दिस विल बी ट्रंक रेजिस्टेंस. सो अगर हमने इसका इक्विवेलेंट फाइंड आउट करा है, तो वो जो ट्रंक है, तो जब इसका इक्विवेलेंट आएगा तो वो तो ऐसा बन जाएगा, ये आर और ए का, आर ए एंड आर बी का इक्विवेलेंट है ना. आर इक्विवेलेंट, आर एक्स बोले हम, और ये आर ऑफ ट्रंक है. सो आर ट्रंक और आर एक्स तो इन सीरीज, ठीक है. इसलिए हमने जब एक बार पैरेलल पता कर लिया, तो पैरेलल के बाद में हमने सीरीज लगाया, क्योंकि जब इन दोनों का इक्विवेलेंट आ जाएगा, वो दूसरे वाले जो ये ट्रंक है, आर ट्रंक है, दिस इज द आर एक्स. So both are in the series, so we did the series calculations also. Okay, now
If you have any doubt up to 51, you can comment in the chat box. If you don't have any issue till now, they can solve question number 52. ठीक है, जिसको अभी भी कोई डाउट है 50 और 51 में, देख आप पूछ सकते हो, है ना, डाउट होना नॉर्मल है। अगर आप पूछोगे मैं बताऊंगा, 2 बार भी बताऊंगा, 3 बार भी बताऊंगा, पर आपको मेन है कि क्वेश्चन समझ में आना चाहिए। क्वेश्चन समझ में आओ, उसको बार बार रिवाइज करो, और अगर मान लो एग्जाम नियर ज्यादा आ गया हो कभी, तो अगर उसको रट लो, स्पेशली गेट और सीआईएल और इस टाइप के एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आते हैं उनको रट लो, है ना। पहले कोशिश करो समझ लो, तो रटना कम पड़ेगा, है ना। अभी एग्जाम का अता पता नहीं, अभी इलेक्शन होगा फिर है, तब तक तो आप सोल्व करने पे कोशिश करो। और जितना आप न्यूमेरिकल सोल्व कर रहे हो ना, तो आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़िया हो रही है। तो कभी कभी दिमाग में आता हो कि यार न्यूमेरिकल क्यों कर रहे हैं इतने, हमारे आएंगे ही नहीं एससीसीएल में। बट आई थिंक अगर आपने ये थ्योरी में पढ़ा होता कि स्प्लिट में क्या कैसे निकालते हैं, तो आप भले उसको बता दो कि जब भी सी पैरेलल में हो तो हम उसको 1/रूट ऐसे करते हैं, जब सीरीज में हो तो हम उनको ऐड कर देते हैं। बट इन द क्वेश्चन, इन द न्यूमेरिकल, यू अंडरस्टैंड कि कैसे चीजें चल रही है। क्वेश्चन नंबर 52, अगर किसी को आर एक्स मीन्स, अरे यार कोई भी नाम दे दिया मैंने, है ना, मैंने आर ए और आर बी का इक्विवेलेंट को नाम मैंने दे दिया आर एक्स, वो कोई मतलब नहीं है, उसका नाम हरिश्चंद्र रख लो यार, कोई फर्क पड़ता है क्या। लो, कहाँ गया ये कहाँ गया आर एक्स, इसको आर एक्स मत बोलो, आर हरिश्चंद्र लो। ठीक है, खुश, कोई फर्क नहीं पड़ता, जैसा नोमिनिकुलेशन देना है वैसा दे लो, फिर इस हरिश्चंद्र को इससे जोड़ दो तो आपका आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 52, in this question, airflow at 2 meter cube per second through a forcing fan duct is 0.3 meter square, having the uniform cross section. The duct resistance is 40 Newton second square meter minus 8, and the air density is 1.2. Total pressure generated by the fan we have to find out. In 52, we have to find out total pressure generated by fan. So total pressure generated by the fan should be equal to याद रख लो, velocity pressure plus flow pressure. It should be, you should remember, the total pressure generated by a fan should be equal to velocity pressure plus flow pressure. ये आपको याद होना चाहिए। इतना याद होने के बाद ना आपको क्वेश्चन सोल्व करना है ना। क्वेश्चन में क्या पूछा है, टोटल प्रेशर जनरेटेड, दैट मींस वेलोसिटी प्रेशर सबको पता होगा, नहीं पता तो याद रखो हाफ रो वी स्क्वायर, इट इज अ वेलोसिटी प्रेशर। ठीक है, एंड फ्लो प्रेशर वी नो P इक्वल टू आर क्यू स्क्वायर, सो आर क्यू स्क्वायर। अगर आपको ये चीज भी नहीं याद है या कहीं नहीं पढ़ा है, देन यू हैव टू मेक नोट्स, वेलोसिटी प्रेशर शुड बी इक्वल टू हाफ रो वी स्क्वायर एंड फ्लो प्रेशर शुड बी इक्वल टू आर क्यू स्क्वायर। ठीक है, नाउ क्वेश्चन इज हाफ रो, because in this question we don't know v, but he has provided us quantity q, and we know av, q equal to av, so q by a, so you can write v as a q by a square plus r
क्यू स्क्वायर। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि ये चीजें आपको पता है। नाउ हाफ रो 1.2, क्वांटिटी 2 और एरिया द फोर्सिंग फैन डक्ट इज 0.3, तो 0.3 square. Now R, the duct resistance is 40, so that means 40. And quantity is we have taken 2 square. So when we calculate it, 3 चौक 12, 2 दुआ 4, 4. गलती कर रहे हैं ना, we are doing mistakes because it is square. It will be 2 divided by 0.3 also. तो when 3 चौक 12, 2 दुआ 4, 2 4 4 दुआ 8, 80/3, ये कहता जाए 4 4 चौक 16, 160. It will be 26.67, 160, and it will be when you add up all of them 186.67 in Pascal. Please comment if you have any doubt. And question number 52. इस क्वेश्चन में टोटल प्रेशर जनरेटेड बाय फैन निकालना था। तो फैन के द्वारा दो प्रकार के प्रेशर जनरेट होते हैं, एक वेलोसिटी प्रेशर, एक फ्लो प्रेशर। वेलोसिटी प्रेशर क्या होता है? हाफ रो वी स्क्वायर प्लस आर क्यू स्क्वायर। प्लीज कमेंट इफ यू हैव एनी डाउट इन द क्वेश्चन नंबर 52. Vamsi given his answer for the 52. Good for you, bro. You are trying your best. I'm not saying that you should always correct, है ना? At least you should try, give effort. आप लोग कोशिश कर रहे हैं, वो बड़ी बात है। ठीक है, समझ में आया वामसी आपका आंसर क्यों गलत है? बिकॉज यू हैव गिवन 52 में आपने सी बोला है, तो 133 आप करेक्ट कर ले कि 133 नहीं होगा, 186.7 होगा। ठीक है, अगर किसी को कोई डाउट है क्वेश्चन नंबर 52, दे कैन कमेंट, अदरवाइज those who do not have any doubt, they can comment your question number. They can solve question number 53. You have a 30 second, then I will solve this question. Please try, all of you should try this question 53. जिसको कोई डाउट नहीं है उनको ये क्वेश्चन सोल्व करना है, जिनको कोई डाउट है वो पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 53, प्लीज ट्राई, all of you should try question number 53. In question number 53, two splits A and B are ventilated from an intake airway. Resistance of the split are 0.5 and 0.8 respectively. A regulator is placed in the split B to maintain a flow of 15 and 10. Okay, as shown in the size of the regulator. ठीक है, यहाँ क्या होगा इस क्वेश्चन में कि क्वांटिटी यहाँ पे 10 मीटर क्यूब, कितना बोला, 10 या 15, रेगुलेटर इज द प्लेस इन द बी टू मेंटेन 50 इन ए। ओके, 50 मीटर क्यूब पर सेकेंड एंड 10 मीटर रिटर्न, ही हैज रिटर्न 15 एंड 10। ठीक है, तो एज आई टोल्ड प्रेशर शुड बी सिमिलर, है ना, कि इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे प्रेशर इक्वल होना चाहिए। सो P इक्वल टू आर ए क्यू स्क्वायर आर बी क्यू बी स्क्वायर। बट ऑल ऑफ यू आर डूइंग दिस, but it is wrong. Why it is wrong? You have placed a regulator here, so you have to consider its resistance also. Resistance of the regulator you have to consider for the B wing, you have to consider. So here you can't write all RB,
you have to consider regulator resistance also. So you have to cut it down. You should write RAQA is okay, but for the B wing you have to write RB plus R regulator, you, because both are in the series, है ना, QB square. This will be your equation. If you, अगर आपने इतना कर लिया है तो आपका क्वेश्चन गलत हो ही नहीं सकता है ना, क्योंकि आपको चीजें बहुत अच्छे से समझ में आ गई। लेकिन अगर आपने ये चीजें गलत, ये चीजें क्योंकि पहली बार देखते हैं तो सब मिस्टेक करेंगे या छोड़ देंगे, उससे आपका काम नहीं बन पाएगा। नाउ आर ए इज 0.5, QA is 15 square, RB which is 0.8, regulator R we don't know, and quantity of B which is 10, so 10 square. So it will be become, when you solve all of the value, it will be 100. So 0.5 multiplied 225, 225 equal to 0.8 plus R divided by 100. 25 अट्ठा 225 नमा के 225, 25 चौक 100, it point goes here, पांचों अट्ठा चल। So when you divide 9 by 8, it will be 1.125. Okay, when you solve R, it will be 1.125 minus 0.8, and you will get R regulator will be 0.325. ठीक है, यहाँ से आपको रेगुलेटर का, you got the resistance of the regulator. Now you have to find out the size of the regulator. Size of the regulator, how you will found? We have seen a formula for the size, 1.2 divided by R of regulator. यही देखा था। Now 1.2 divided by root of 0.325. When you will solve, you will get your answer will be 2.1 meter square. वन पॉइंट टू रूट ऑफ 9/8, नहीं 9/8 नहीं था, 325 बाई 1025। I am not getting any trick or approximation. Okay, but I have solved for you कि कैसे सोल्व करना है। पहले हमको आर ए और आर बी के बारे में पता होनी चाहिए कि प्रेशर सेम रहता है, प्रेशर सेम रहता है इसके लिए और इसके लिए। इसके लिए तो हमको पता है कि आर ए क्यू ए होता है, बट फॉर दिस यू हैव टू कंसिडर रेगुलेटर आल्सो। सो यू हैव आर बी प्लस आर regulator into QB square, and you will solve, you will get your resistance for regulator. अगर आपको रेजिस्टेंस ऑफ रेगुलेटर निकल गया, देन साइज ऑफ द regulator we have seen when we were covering the theory, it will be 1.2 divided by root of R, 1.2 divided by 0.325, it will give you answer. अभी भी किसी को डाउट है, they can so give your answer in the chat box. Otherwise those who do not have any issue,
they can comment your answer in the chat box of question number 54. Bhavani Raj, correct yourself because you were commenting question number 53 as a option 3. Check yourself what you have done mistake. मतलब क्या आपने मिस्टेक करी जिससे आपका आंसर गलत आ रहा था. अपने आप को सुधार कीजिए जिससे वो चीज़ आपको हमेशा के लिए याद हो जाए कि क्या गलती कर रहे थे और मैंने क्या बताया क्लास में, उनमें क्या अंतर है, जिससे कि आप आगे जाके वैसे सेम मिस्टेक ना करें. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 54. You have just 30 seconds, then I will solve. I think you have a class 8. Okay, you are not considering the area. I think you have a class at 8 o'clock, so we have to finish it fast. This will be your last question for today's class. Then we will start tomorrow. We will take a class where we at least get. To watch the complete video, download Mining Gyan 2.0 app from the Play Store and enjoy seamless learning with Mining Gyan 2.0.